Assalamu alaikum. Aijja 15 tarík Jun 2025, roibaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mog bagiye Mongdur uttore Rohingyar fara hodún tuli dedde zana giyé. Arkanor Cópru tounot Mog bagi militari zobordos lorai soledde zana giyé. Bangladecóttu sur gorí Arkanor mazé malamal hodún far gorátte híinore Bangladecór Coast Guard-e dóijje dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore subscribe goríyore hóbor bore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Goto háftat Mog bagiye Thanacúr mazé zaiyóre Musolmanor kuwata ókkolore dhahaiyóre mitin goijjé dé éçe hoiyé dé uoror order hoiyóre Pompru Cong, Soula, Sarao, Dhajjiza, Cóucong edde Redhuam Prangore Mog bagiye zaga lariyóre Musolman ókkolore arek zaga loizaiyóre rakíbo dé yían Musolmanor kuwata ókkolore Mog bagir remuye zanai diyé dé zana giyé. Yíanor bana diyé dé óilde endilla fara ókkolor mazé ARSA aiyóre sasfai goríbo, tará aiyóre kulum gorí zaga loibo dé yíanolla Mog bagiye nirafottalla Musolmanore oinno zagat loizargói dé en hoiyóre Mog bagir nem remuye hoiyé dé zana giyé. Arkanor Cópru tounot Mog bagi militari lorai ódde héçe becabeci militari mara háiyóre 40 zon foijjonto militari hátiyar felaiyóre Mog bagir hañsé góille dé yían zana giyé. Bangladecóttu sur gorí Arkanor mazé malamal ókkol loizadde héçe Bangladecór Coast Guard-e só zon manúicore 8 lak thiañr malamal loi dóijje dé zana giyé. Zeçé fáñcor bosta 290 uggúa ar Tigeror botol 9000 óitto duwá dé yían zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore subscribe goríyore hóbor bore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.